hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pinang ring PC neli YouTube long video ki wan thor nali tumta matha ta helobon. Klarbong live YouTube claim relobon pu banang tum matha nang nen ning onang nek Klarbong live adi bangta YouTube ka ington pu phang matha se matha the nang tum ning thenon nili na than non pen ke video ki me nang wan pi bompon nili exam do Komat ni ren phan video ki me sen semen nang khan pon long delo nita nili ka sik dolo non pen ke video ki mesen na video matem personal motivational education mate awareness has me dopilo ne ke long lasi na tum chonghong non lasu hi video trailer se me tum non thek long lo lasi Labangso video se me full release da polasi kan release ani bank ten li puthik trang se me release da po chonghong channel anate antum first of all antum akang hon kangin super jong nili YouTube long video one web pin lo kusame 11k ke pleng lo non bang kep ni bang ko nang lang bon lasi to asu se aprang son thap thak Klarbong live tot chibang thulo nang tum pen lam che thang thu na li tame exam du kopasin li bang krivelo tame nang tum ni pen ken li video thek bon long vel pu an lo to bye bye, thank you all kadom.